Pigkakarkulong abuton sa 1,350,000 pesos ang winalat na danyos kang nagbungkaras na kasulo sa Purok 1 Barangay Pawa, Legazpi City, hapon kang nakaaging Biyernes, Mayo 17. Sigun kay Senior Fire Officer 3 Gary Santander, kang Legazpi City Fire Station, ang napabayaan na pigluluto sa harong kang pagrugaring ni Carmen Ala ang kausa kang insidente. Tulong fire trucks man ang ginamit kang BFP sa pagpalsok ang kalayo na uminabot sa primerong alarma. Alas 5:40 ning hapon kang maideklara ining fire out. Mid of naman po yun, concrete. Kaya lang yung kisame niya po, light materials yun. So base po sa investigation, initial nagsimula po talaga yung sunog doon sa katabi na parang dirty kitchen. So doon po nagka-problema, di namin alam ko. Siguro may nagluluto po doon kasi dirty kitchen na. Tapos siguro unattended, kaya nagkaroon po ng problema, kaya nasunog yon. Nasusunog na po yung kisame ng yung second floor. So pumasok na po doon yung apoy, kaya nag-spread po yung apoy doon sa kisame. Kaya ang mostly po, ang na-damage po yung second floor. Sigun kay punong barangay Tito Villanueva, ini ang pinaka-primerong naitala nindang kasulo sa sendang lugar. Tulos man dakuta ninda ining pigtarabangan na mapalsok, alagad sa rikas kang pangyayari. Dain na da sindang nagin ni Bupa kundi maghagad na ning ako der sa BFP. Nangangapunan ako sa mga tao sa Pawa na sana pasiguruhon nindo, lalong-lalo na yan na nagsusulo kamo kay basura sa gilid-gilid, sa gilid kantarang nindo, dainin nung minsan paggibuhon. Tayan maotro ni. Araw kanin na brown out, biglang malaog sa kuryente. Sana kung mag-brown out man, i-dismantle na gabos ang nakasaksak dyan. So oven nindo, so gasolin nindo, so ilaw nindo, so electric pan nindo, so plansa nindo. Tanganin niyo mo po ni maotro. Mientras tanto, marikas na nagruluwasan sa classrooms ang mga estudyanteng inikang sarong pribadong eskwelahan sa Barangay Peñaranda, Legazpi City. Makalis ang nagbungkaras digding kasulo mag-alas 5 ning hapon kang nakaaging Sabado, Mayo 18. Nagsayuman na muna magtauning payag ang Legazpi City Fire Station. Hulita under investigation pa ang insidente. Alagad maigot na nagpagirumdum sa publiko na maging rigmat lalo na ngunya na labi ang init kang panahon. Nasaro sa mga nagiging kausakan mga nagbubungkaras na kasulo sa inman na parte kang Kabikolan. Celebrate katakan Fire Prevention Month. Kaya gustong sabihin po, bako lang sa Marso nagkakaiwang sulo, ngunyan po Mayo na. Kaya ang Fire Prevention Month po, bako lang sa kada Marso, gibunta po ining bulan-bulan, oral daw, ang pag-ingat po sa sulo. Sabi ta po baga, ang sulo, pwedeng ubuson gabos ang property ta, maski sa mga gamit na katago-tago ita ng data naman halos nagagamit, nakakasabay. Kung habasan man kita na, tada ang sa tuyang ngarong, kung bagyon man kita, may mga na-recover pa man kita. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal,